flèche. Germain, venu de vos royaumes, avec un détestable espoir, voyez-vous ce cœur de fantôme qui semble sortir du ciel noir? Blême sur les vagues ténèbres, il souffre d'horribles tourments en voyant vos exploits funèbres, et ce sont les grands Allemands. C'est Herder et ses quintes, génies, parmi le peuple des esprits. C'est le signe dans vos gémonies, excite le noble mépris. C'est Goethe, dont le front splendide survaut comme un astre lui, qui de son regard de cronide vous foudroie, et c'est, après lui, ce roi d'une foule éternelle, ce pur, ce glorieux Schiller, baissant jusqu'à vous sa prunelle, d'où jaillit un farouche éclair. Ô Germain, que vos rois se louent de recoudre leurs vieux états, ces divins spectres désavouent leurs lauriers et leurs attentats. Et lui, ce poète lyrique, dont les muses avaient déchiré toute leur pauvre chimérique, lui, le Prussien libéré, Haine, le fils d'Aristophane, sous le succès empoisonneur, voit, comme une fleur qui se fane, se sécher votre anticonheur. Et, comme vos hommes de proie vantent leur triomphe, s'il est, en son inextinguible joie, il en rit, comme un dieu qu'il est. Puis, le front tourné vers la horde, que mène M. de Bismarck, et son vieux maître, il tend la corde, effrayante de son grand arc. Et, visant à leur cœur de glace, vengeur dédaigneux et serein, de sa main charmante il y place une flèche, lourde d'airain. Aussi ce n'est lui, c'est son ombre, qui fait cet exploit d'Apollon. Archer vainqueur, sur le tas sombre, plus rapide qu'un aquilon. Il lance la rime avec joie, en secouant ses cheveux roux, et dans l'air s'envole les flambois, le messager de son courroux. Ah, vous maîtres à l'âme sèche, ils emporteront dans leur chair le dard aigu de cette flèche, jusqu'au pays qui leur est cher. Les conquérants, bouchés en fête, se plaisent au charnier sanglant. Mais le justicier, le poète, leur décoche le trait sifflant. Et c'est pour toujours qu'il les blesse. La morsure du fer vermeil s'empare d'eux et ne leur laisse jamais ni repos ni sommeil. Éternel outil de martyr, même dans le songe enflammé, la cruelle flèche du rire croit leur mal envenimé. Et la puissante main d'Hercule ne leur ôterait pas du flanc le dard terrible et ridicule qu'ils teignent toujours de leur sang.